Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer d'Gedrénks. Dat ass en Exercice vum Anne Michel, kombinéiert wat passt. Merci Anne Michel. An dann hutt der hei Billercher an Text an da kombinéiere mer déi elo. Jo, soll ech iech den Text eng Kéier virliesen? Do gesäit een nach net esou gutt. Nee, dat ass falsch. Sou. Also, wat hu mer dann hei? Wäin, Kaffi, Schocki, Béier, Orangejus, Téi, Mëllech, Schampes a Waasser. Maja, da kombinéiere mer mol Waasser, dat ass hei. De Schocki, ma deen ass hei. De Kaffi, sou. De Wäin, hei eng Fläsch roude Wäin, e rouden, e rouden an e wäissen Wäin. Mhm. An dann, wat hu mer dann hei nach? Mëllech. Voilà. De Schampes ass hei. Den Téi do. De Béier an zum Schluss den Orangejus. Bravo, alles richteg. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.